Valeriya Gontareva Ukraina Milliy banknıñ reberi vazifesinden vazgeçe. Öz isteginen istifa arizasını yazğan. Mayısnıñ onundan soñ işten çıqacaq ola. Arizası endi prezidentke berildi. Gontareva qayd etkenine köre, Yuqarı Rada istifasını mayısnıñ onundan evel qabul etse, vazifesini ertece qaldırır. Hatırlatamız, Gontareva Milliy banknıñ başı vazifesine parlament tarafından 2014 senesi iyün 19-ında tayinlenildi. Maliye ve bank saalarında 20 yıllıq iş tecribesi bardır. Yekün çekerek, UMB başı bugün makromaliyeviy stabillikniñ olğanını qayd etken edi. Memleket çevik para kursuna keçken ve yañı siyasetine başlağan eken. Milliy bank ise küçlü zemaneviy maliye institutına çevirildi. Bank sisteması temizlenilgen. Bunıñ ile Halqara maliye fondu ile muvafaqiyetli işbirlikniñ pekitilmesi aqqında hatırlata ve onıñ sayesinde altın para yedeklerini 16,7 milliard dollarğa arttırmaq imkâniyeti peyda olğanını bildire. Milliy banknıñ siyasetinde başqa deñişüvlerniñ olacağı beklenilmey. Tuturıqsız para kursu, inflâtsiya ödünçleri, zemaneviy Merkeziy bank ve komandamıznen birlikte etilmesi planlaştırılğan er şey deñişmey qala. Saylanılğan yolnıñ tanıqlığı ve deñişmemezligi memleketniñ muvafaq olması ve halqara şeriklerniñ destegi berilmesi içün bir temeldir.